Аивадмӕ Суададжы ӕмхиц чи у, уыдонӕн тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног уавӕртӕ. Хъӕуы астӕу цы культурӕйы хӕдзар ис, уым кӕндзысты арӕзтадон куыстытӕ. Рагӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Суададжы цӕрджытӕ. Ӕргомӕй зӕгъгӕйӕ, бӕстыхайы къултыл аразӕг йӕ къух 30 азмӕ ввахс никуы суагъта. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ бынтон ныззаууат. Республикӕйы разамынды уынаффӕйы фӕстӕ йыл кусын райдыдтой. Не сфӕлдыстадон къорд Къорды уӕнгтӕ уыдысты Суададжы ӕмӕ сӕхӕдӕг федтой, хъӕуы клуб куыд рацараздзысты, уый. Афтид къултӕ, ахорӕнты тӕф ӕмӕ кусджыты змӕлд. Суададжы клуб йӕ сарӕзтӕй нырмӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ууыл та рацыд 30 азы чысыл цухӕй. Бӕстыхайӕн аив кӕнынц йе ддаг бакаст, фидар кӕнынц къултӕ, клубы сӕр ӕмӕ цар. Кабинеттӕ ногӕй сифтонг кӕндзысты, бауадздзысты сӕм интернет. Ис нӕм бирӕ алыхуызон хихъхъӕппӕрисадон къордтӕ, кӕцытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц районы, республикӕйы фестивальты, смотрты. Хъӕуы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд, уӕд, кӕд, кӕд уыдзӕни ацы капиталон ремонт. Уымӕн ӕмӕ къултӕ ныппырх сты алы рӕтты, бирӕ кабинетты, бирӕ кабинетты цӕмӕй хъарм кӕной, уыдон нӕй. Мӕйӕр куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ проекты дӕр нӕй, цӕй тыххӕй хъармдзинад радтой ёсы кабинеттӕм ёй. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой сӕрды райдианмӕ. Нырма уал сценикон уӕлӕдарӕс, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм дзауматӕ сты бынӕттон скъолайы. Аразынц дзы сфӕлдыстадон изӕртӕ, кӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ галуаны кусджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггонд бӕстыхаймӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын сын уыди, кӕдӕм ацыдаиккой, сын нӕ уыди, фӕлӕ махмӕ мӕнӕ бынӕттӕ уыдис. Мӕ сӕрфысым кодтам, сӕ дзаумӕттӕ ӕрхастой иууылдӕр ардӕм, сӕ библиотекӕ, алцыдӕр. Цыдӕриддӕр дзы уыди, уыдон, уымӕн ӕмӕ уым алы кабинет дӕр, алы кусӕн бынат, алы къуым дӕр хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Ӕмӕ уый тыххӕй сты рӕстӕгмӕ ам. Сӕ куыст нӕ фӕкъаддӕр кодтой, алы бон дӕр дзы вӕййы алыгъуызон кружоктӕ, чи зарынмӕ цӕуы, чи фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, чи кафынмӕ. Бирӕ, тынг дзӕбӕх кусын. Культурӕйы хӕдзары ма ис чиныгдон. Чингуытӕ ӕмӕ журналтӕ уал раластой ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнынц цӕстыгагуыйау. Къаболаты Альмӕ сӕм бӕстонӕй кӕсы. Зоны, чи дзы кӕцы тӕрхӕгыл ӕвӕрд ис, уый. Бахъуаджы рӕстӕгӕй сывӕллӕттӕ хуымӕтӕджы нӕ бацагурынц. Кӕй цы фӕхъӕуы, куы кӕй цы фӕхъӕуы, мӕ та бӕстӕтӕ рафӕлдахын, ӕз чингуытӕ ссарын, ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ иу сылгоймаджы гайдар ӕддӕ хъуыдис. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр та уӕртӕ дуне чингуытӕ сфӕлдӕхтон. Фӕхъӕуы сӕ цыдӕртӕ, ӕмӕ уыдоны рӕстӕджы куы бахъӕуынц, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссарӕм сын. Ахӕм зылын къултӕ сын уыдис, ахӕм зылын къултӕ ӕмӕ ахӕм фыдӕбон ныккодтой, ӕмӕ сӕ мӕнӕ кӕсӕн куыд уа, кӕсӕнӕй афтӕ сӕ слӕгъз кодтой. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ архайынц, уже дыккаг этажы плиткӕ сывӕрдтой, нӕ дуӕрттӕй дӕр уже ӕвӕрын райдайдзысты. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕнынц. Суададжы культурӕйы хӕдзар хӕссы Хуытыгаты Хъазыбеджы ном. Ирон хъуыстгонд зарджытӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссӕг райгуырд ацы хъӕуы. Йӕ цард снывонд кодта сфӕлдыстадон куыстӕн. Куыста дикторӕй радио ӕмӕ телеуынынады. Рауагъта йе мдзӕвгӕтӕ ӕртӕ чиныджы. Ныр дзы чи кусдзӕн, культурӕйы артдзӕсты, уыдонӕн дӕр сӕ зындгонд ӕмзӕххоны кадыл кады фтауынӕн уыдзӕн ног уавӕртӕ. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.